Tere kõik kohale tulijad, tere kõik videovaatajad. Mina Valdo Hertsman räägin teile siis natuke tammist Eestis, tammist maailmas. Et milline olukord siis üldse tammiga maailmas valitseb, mis asi on tamm, hakkame sellest pihta, kuidas meid nähakse Euroopas, kuidas meie näeme maailma, mis on WHO ja kuidas tema üldse seda teemat mõjutab, millised on võimalused, millised on ohud ja mida me siis ise tegelikult saame teha ja võiksime teha, et kuhu me oleme minemas nii-öelda. Me oleme täna just nagu tunnelis, pime aeg, kogu aeg pimedamaks läheb, lund veel ei ole, aga kas seal tunneli lõpus on valgus, kui pikk see tunnel on, et see on see teema, mille ümber võib-olla tänane jutt võiks käia ja saate natukene tuge ja arusaamist, kus me asume ja kuhu me oleme minemas. Sest iga terapeut, kes on õpilane, õpib, kes töötab või kes plaanib selle valdkonnaga liituda, tahaks ju rohkem aru saada kui see, mis tänane infoühiskond meile üldse andmas on. Et see on päris segane, ütleme siis valdkond. Kasutame meie oponentide väljendeid. Aga tark on ikkagi alustada sellest, kes või mis on tamm. Et mina olen siis täiend- ja alternatiivmeditsiini nõukoja juhatuse liige, hetkel esimees. Ja selline organisatsioon tegelikult loodi juba 2004. Siis ta oli sellise nime all nagu Eesti täiendmeditsiini ja loodusravi nõukoda. See tuli kokku, et julgustada sama mõtteviisi ja sama teguviisiga organisatsioone, pandi seljad nii-öelda kokku, tuldi lõkke ümber kokku, sellest tuli see nimi nõukoda, et oleks koos tugevam olla, oleks julgem olla ja saaks oma eesmärkidele kergemini ligi nii-öelda. Ja laias laastus see sama eesmärk meie tamm-nõukojal on siiamaani ikkagi. Lihtsalt aeg on edasi läinud, 20 ja mõned aastad veel. Aga tegelikult 2006 juba esimesed kutsestandardid riiklik sihtasutus Kutsekoja juures said väljastatud sellele nõukoja liikmetele, terapeutidele. Ja 2011-2013, kui meie liikmeskond juba natuke suurenes veelgi, oli 9 eriala, siis toimus kutsestandardi väljatöötamine juba 9 erialale. Ühine kutsestandard siis oli selline tore dokument. Ja selle nimel ümarlaud üle aasta töötas, kus meie erialade juhid siis aktiivselt kaasa lõid, olid riikliku kutsekoja esindaja juures ja konsultandina ja olid meil isegi arstipaberitega inimesed seltskonnas, nii et väga selline professionaalne töö, mis päädis kutsestandardiga 2013 ja 9 erialad hakkasid saama siis riiklikult kinnitatud kutsetunnistust. Me olime selle üle väga õnnelikud saime olla kuni 2018, siis kui ühel hetkel hakkas toimuma kehtiva kutsestandardi uuendamine, iga 5 aasta tagant pidi see toimuma ja siis ootamatult selgus, et ei soovitagi seda kutsestandardit pikendada, vaid öeldi, et peale pikka vaidlust ja kirjavahetust lihtsalt vastati, et need erialad ei vaja enam riiklikku kutsestandardit, riiklikku reguleerimist. Ja siis oli valida, kas panna pillid kotti ja lõpetada tegevus või jätkata siis seda ja panime ikkagi mitte pillid kotti, vaid püssid palgesse ja 2020 nimetasime oma Eesti tamm-nõukoja uue nimega, ehk see loodusravi kadus sealt ära ja hakkasime ise kutsestandardit välja andma, sest meil oli see kogemus olemas. Me olime ise seda välja andnud lihtsalt riikliku nii-öelda loana, riikliku egiidi all, aga nüüd me tegime seda iseseisvalt ja teeme seda siiamaani. Tänase seisuga on meil 13 liiget, nõukojas 11 eriala ja on väljastatud juba ligi 200 kutsetunnistust.
Nii, ajalugu. Ja põhikirjalised eesmärgid ongi siis me, nagu ütlesin, et tahtsime koos olla tugevamad ja see mõte ongi nüüd ühendada, vahendame informatsiooni, seisame just tunnustamise eest. Et see, et me nüüd õpime ja koolitame, kes paar aastat, kes 3 aastat, kes peaaegu elu kestvat õpet annab siin Tiibeti meditsiin, siis see on vaja tunnustust ka leida, et need samad õpilased saaksid töötada edaspidi, nii et me ei lõpeta seda võitlemist selle oma tunnustuse saavutamise eest. Ja loomulikult aitame kaasa selle alase hariduse arengule, et liikmed, kes meiega liituvad, reeglina tahavad just endale ka sellist kutsesüsteemi, sellist kutsestandardit, hindamisstandardit, et selle eest me seisame, et ühitada neid kutsesüsteeme. Ja kokkuvõttev või lõppeesmärk ongi, et me aitame kogu selle Eesti TAM-valdkonna turu korrastamisele. See on see, et me tahame seda udu nii-öelda vähemaks saada. See, mida riik hetkel nimetab uduks, see ongi pigem selline teadmatus. Meie teame siin rohkem ja oleme siin kogu aeg korda loomas. Ja põhikirjaliselt me ikkagi jätkame ka sellist ökoloogilist ja jätkusuutliku eluviisi toetamist. Et me ei saa ainult rääkida tervisest, kui me ei räägi kõige selle ümber toimuvast, millest see tervis koosneb, mitte ainult tervise hoidmisest, vaid keskkonnast, mõtlemisest, eluviisist. Nii et jah, ja kommunikatsioon siis toetub põhimõtteliselt samadele asjadele, et ikkagi eraldame, kogu aeg rõhutame seda, et me oleme need eraldajad, need korra loojad, usalduse loojad. Meie tahame, et meid arvestatakse usaldusväärse partnerina, et meie terapeudid on need, keda saab usaldada, kes eralduvad sellest hallist udust. Ja me toetumegi siis sellele koolitusprogrammile, mis on meil loodud juba siis riikliku kutsekoja aegsele samale Euroopa kvalifikatsioonisüsteemile vastavalt. Toetume ka maailmas toimuvale. On näha, et me ei saa ainult mõelda siin ja otsida ja leiutada jalgratast, vaid tegelikult need asjad toimuvad maailmas juba ammu ja ammu. Meil on vaja see ühendus luua lihtsalt selle kõigega, mis seal juba on olemas. Mida rohkem me uurime seda rohkem me näeme, et tegelikult meil puudub pigem side maailmaga. Ja loomulikult need oma edulood ja kogemuslood ja need andmebaasid, mis meil juba on, et need on kõik see, millele me saame toetuda, on küsimus lihtsalt, millal me neid kasutada korralikult saame ja millal ka riiklikult nendele tähelepanu hakatakse pöörama, mis juba on olemas. Aga kasulik on rääkida ka mõistetest. Et tundub, et siin on ka selline paras segapudru. Et kui meie räägime siin tammist, siis maailmas räägitakse juba tsihist. See on siis, tsih tähendab Traditional, Complementary, Integrative and Health Care, ehk eesti keeles siis traditsiooniline, täiendav ja integreeriv tervishoid. Et kõik käib läbi selle tsihi, nii et kui ma seda nüüd edaspidi nimetan, siis see ei ole tsih, vaid see on tõesti see sama traditsiooniline, täiendav ja integreeriv. Ehk selles väljendis on ära kadunud just nagu alternatiivne. Ehk see complementary sisuliselt kasutatakse ka, mis peaks katma nii täiendavat kui alternatiivset. Et nüüd ma olen viimasena aru saanud. Traditsiooniline meditsiin on siis see, mis põhineb eelkõige eri kultuuridele omastel teooriatel. Need on need idamaised kultuurid, Kagu-Aasia uskumused, kogemused, teadmised, oskused ja tavad. Et kõik see, mida kasutatakse siis ka haiguste diagnoosimiseks, ennetamiseks, raviks, tervise heaolu edendamiseks. Ja täiendav meditsiin siis viitab just täiendavatele tervishoiutavadele, mis ei kuulu riigi peavoolumeditsiini hulka. Ja WHO selgituses või definitsioonis siis täiendava kohta juba märgitakse ära ka tema tohutut potentsiaali
tegelikult, et tema potentsiaal on toetada just tavameditsiini suures osas, et selle poole on siis see WHO suund ka viimasel ajal. Ja meie tavameditsiin on siis rahvusvahelises mõistes hoopis biomeditsiiniks nimetatud. Arstiteaduse haru, mis rakendab kliinilises praktikas bioloogilisi ja füsioloogilisi põhimõtteid. Siin on siis standardiseeritud, tõenduspõhine ravi, valideeritud bioloogiliste uuringute kaudu ja manustatakse ametlikult koolitatud arstide, õdede ja litsenseeritud praktikute kaudu. Et see on siis biomeditsiin. Ja integreeriv on siis juba nii-öelda segu sellest kõigest, et kui kasutatakse ära biomeditsiini, traditsioonilisi ja üldse kõiki neid teadmisi, oskusi ja tavade kombinatsiooni. Et tänapäeval tihti mitmed arstid on siis, kes on õppinud ka täiendavat traditsioonilist meditsiini, siis nad on tänapäeval mitmes riigis integreeriva tervishoiu esindajad. Veel mõistetest, võib-olla oluline on see tervise mõiste, et tervis ei ole lihtsalt haiguse puudumine, mis kuskil veel 15 aastat tagasi räägiti lihtsalt, et sa oled terve, kui sul ei ole haigust. Ehk siis laiendati seal kuskil peale 2010. Seda mõistet, et see on täieliku füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu seisund, mitte ainult haiguse ja puuete puudumine. Täielik füüsilise, vaimse, sotsiaalse heaolu seisund. Ehk tuli juurde siis vaimne ja sotsiaalne. Ja vaimne tervis, millele siis nüüd tohutult ka meie riigis juba ka programme luuakse ja tegeldakse teadlikult. See on tore, et see on nüüd taibatud, et see on ikkagi ka tervise üks nurgakivisid. Et see on seisund, mille puhul inimene realiseerib oma võimed ja saab hakkama elu tavapärase stressiga. Suudab produktiivselt töötada ja panustada oma kogukonda. Mitte lihtsalt ei ole terve, vaid ta realiseerib oma võimed, mis on tegelikult ju suur asi. Ja panustab kogukonda. Suudab produktiivselt töötada. Eks see kõik, et siis ta on terve. Mitte see, et oi, et mul ei ole haigust, ma saan tööl käia, aga olen tegelikult inimvare. Et kui palju meil on siis tegelikult inimesi, kes selle kriteeriumi täidavad, on päris tore oleks mõelda ja protsente võtta. Nii et vaimne tervis on meie kollektiivse ja individuaalse võimekuse alus inimestena mõelda, tunda tundeid, suhelda üksteisega, teenida elatist ja nautida elu. Võt kui ilus, lai mõiste. Nautida elu. WHO on niimoodi sõnastanud. Et tegelikult see on ju tore eesmärk, kuhu poole püüelda, et see ikkagi tohutult on laiendatud seda mõistet. Ja et see nii-öelda siis selle põhjal võib vaimse tervise edendamist, kaitsmist ja taastamist pidada üksikisikute, kogukondade ja ühiskondade elutähtsaks mureks kogu maailmas. Ehk ei räägita ainult biomeditsiini ülesandest, vaid räägitaksegi, et see kohustus, see vastutus on ikkagi laiemal pinnal toimib. Et see on ju kõik positiivne. Jah. Tegelikult seotud selle eelmise slaidiga ka, et sa ütlesid, et tavameditsiin on biomeditsiin. Et kus see bioloogiline tuleb, jah? Jah, et miks just see nimi? Ma olen ise ka seda mõelnud, aga ma olen siin arstidega arutanud. On ju bioloogiline ravi tegelikult, on meditsiinis. See ei tähenda sugugi, et see on ökoloogiline ravi. Et nad just nagu bioloogiline vähiravi. Ma ka alguses, kui ma kuulsin sellest, mõtlesin, et see on nüüd midagi väga, väga ökot, väga puhast, aga tegelikult see oli pigem keemiline ravi, eks. Mõjutatakse bioloogilisi organeid, et sellest tuleb just nagu meie mõistes nagu ilus sõna, biomeditsiin, bioloogiline. Aga bioloogia tegelikult on ju loodusteadus, eks. Et just nagu, meil on ka Tervisekassa ja Terviseamet, mis tegelevad haigustega tegelikult, nii et siin ongi need võivad natuke eksitada mõnes mõttes.
mind isiklikult veidi see on häirinud ja võib-olla tavainimesele see biomeditsiin on tõesti selline mõiste, millest hästi nagu aru ei saa. Kus see bioloogiline siis seal tegelikult on, aga nii ta on hetkel. Et see võib-olla näitab, kui erinevalt me ikkagi nagu inimese keha mõistame, kus siis lõpeb see bioloogia ja kus hakkab siis keemia ja kus hakkab nii-öelda selline ökoloogiline, orgaaniline, puhas. Neid piire nagu just nagu ei ole siin. Ja, see on eraldi teema. Ma ei oska seda veel kommenteerida. Jah, aga siit me läbisime, eks. Ja siis nüüd mõiste veel, kui tervisest räägime, jällegi laiendab. Veel laiem mõiste tuli siin salutogeneesi paradigma kaudu, mida ma avastasin siin, mis oli Eestis, kas see oli nüüd jah, kuskil 2007 või 2008 leidsin siis internetist Anu Kasmeli, Tartu Ülikooli Tervishoiu Instituudi psühhiaater, terviseteadlane, tema artikli. Sealt ma kaevasin edasi, et on selline seltsimees olnud nagu Aaron Antonovski, ka väga kuulus meditsiini sotsioloog, sotsiaalse ja käitumusliku toimetuleku tegelikult kuulus uurija. Ja tema on sellise teadusharu nagu salutogenees tekitanud, loonud 70-ndatel kuskil. Tema raamat oli siis see, mis siin on kirjutatud, on 79 ilmunud. Et saluto on siis tervis ja genees on ju loomine, eks, tervise loomine sisuliselt. Ja tema sõnastas tervise niimoodi, et tervis ei ole mitte stabiilne tasakaaluseisund. On, ei ole, eks. On passi, ei ole passi. Vaid see on pigem ebastabiilne paljude mõjurite koostoime pidevalt muutuv, aktiivne ja dünaamiline seisund haiguse ja tervise vahel. Ehk piiri ei ole. Piiri ei ole. Et seda subjektiivselt saab seda piiri siis järelikult nihutada. Oled terve, ei ole terve, oled terve, ei ole terve. Et see näitab, kui raske on tegelikult määratleda, kas inimene on terve või ei ole terve. Ja tema tõi ühe sellise toreda piltliku selgituse selle kohta, et ta rääkis ühiskonna elust seoses tervisega nagu ühest kärestikulisest jõest. Ja selgitas, et osa inimesi kipub sinna kukkuma ja neid on vaja päästa ja siis elustada või mõned on võib-olla põhja juba ka läinud. Aga reeglina see, kes päästab, see on meie tänane siis tavameditsiin ehk biomeditsiin. Ta märkab neid, ta tõmbab sealt välja, elustab, ravib, keda elu lõpuni, keda siis saab nagu varem uuesti ritta panna. Ja rohkem ta ei tegele. Ta ei tegele sellega, miks ta kukkusid enne vette, nad ei tegele sellega, kas nad pärast veel kukuvad vette. Tema tegeleb ainult nende päästmistega, välja tõmbamistega ja elustamistega. Aga see kõik, mis toimub ennem nende inimestega, et kes kukuvad vette, miks nad kukuvad vette ja kui nad kukuvad, miks nad ujuda ei oska. Ja see, kas need inimesed, kes on terveks ravitud, kas nad kukuvad veel vette ja mis siis saab? Või saavad nad jätkata? Võt see valdkond ongi see ennetav ja järelravi või järelvalve siis või mis iganes. Et sellega tänapäeval ikkagi tervishoid ei jõua tegeleda. Ta napilt saab hakkama selle päästmisega ja nagu me teame, et ka tänapäeval, et tänane sotsiaalminister on öelnud, et paariks aastaks jätkub veel raha, et siis ei tea, mis saab. Ehk on rasked olukorrad tekivad. Isegi selles olukorras praegult. Rääkimata siis ennetavast ja taastavast. Et jah, just Aaron Antonovski just viitaski sellele, et oluline on siis tähele panna just seda ennetavat ja järelevalve osa ka, et ikkagi pigem miks need inimesed sinna kukuvad. Et kas seda saaks ennetada juba ja neid varem nagu kas ujuma õpetada siis või õpetada mitte sinna üldse kukkuma. Nüüd maailmast hästi nagu jämedalt rääkides, et tuleb kohe nii suur erinevus on ida ja lääne vahel. Eks see on täiesti selge. Läänes on üks tervishoid, idas on teine. Ilm on erinev, kõik on erinev. Samuti on ka, ütleme, Euroopa ja Ameerika on ka just nagu erinevad.
Et ma võtsin, on üks raamat siin, mille nime ma kohe ei ütle, kas see oli Vaimuvägi, kus ma leidsin 90. aastate USA statistikat. Et USA-s näiteks loodi toetav ja alternatiivmeditsiini rahvuslik keskus juba 91. aastal. Ehk siis juba hakati rääkima alternatiivmeditsiinist. Ja miks? Sest 93. aasta andmete järgi kulutasid tarbijad täiend alternatiivmeditsiinile $47 miljardit, millest 50% sularahas. Ehk USA-s tehti siis juba selliseid uuringuid, analüüse ja olid andmed ka. Ja 97 olid totaalsed kulutused tammile 27 miljardit. Ja näiteks siis tervishoiukulutused SKP-st 2012 USA-s oli 17%, Eestis on täna 5,9%. Lihtsalt mõned võrdlused, ilma et ma mingeid hinnanguid väga annan. Et see just nagu näitab, et tegelikult see asi kuskil mujal ammu juba toimub, et Ameerikas õnneks on uuringud olemas. Me ei tea üldse, mis toimub Indias, mis toimub Hiinas, Jaapanis. Neid andmeid kindlasti on, aga minul seda võimet ei olnud, et hetkel neid välja uurida. Ja USA-s oli ka selle raamatu andmeil oli palju TAM-uuringuid. Näiteks see oli huvitav lugeda seal, et kui palju on meditsiinilisi eksimusi, kui palju need põhjustasid surmajuhtumeid. Meie riigis või ütleme Euroopas ma ei tea selliseid, ei ole kuskilt ette sattunud. Igatahes need olid oluliselt suuremad arvud, kui on autoõnnetuste puhul. Ja USA on üldse tervishoius selline nagu Ameerika mäedeks, et seal on need tervishoiureformid ja kriisid on, kui me vaatame filme, siis seal on ikka inimestel on tohutu stress sellega, et neil ei ole tervisekindlustust, et nii paljudki pered vaevlevad. Kuigi Obama 2010 püüdis seal reforme teha, aga minu teada need ei õnnestunud. Ja ka täna on seal mitmeid lahtiseid otsin, et mis seal täpselt toimub, ei oska öelda, aga igatahes seal toimub vähemalt midagi. See näitab, kui oluline on tervishoid ikkagi ühe riigi, ka arenenud riigi elus ja isegi arenenud riik ei ole suutnud siin nii-öelda korda luua. Võib-olla see on ainuke sõnum sellest. Aga Euroopa juurde tulles on mõned märgid on 97. aastal hakkas kuulduma tammist, et on selline Euroopa Komisjonis oli Lannoye raport 97. aastal, mis käsitles tammvaldkonda. Ehk see oli siis esimene oluline moment. Ja mis veel Euroopast on nüüd kõlanud, on see, et Euroopa riigid on tohutult erinevad oma tamm erialade taseme ja eesmärkide osas. Et see, mis ühes riigis on lubatud, on teises riigis nii keelatud, et võib vangi panna. WHO, neid andmeid Euroopa kohta saab esimest korda, ma nüüd leidsin, on WHO uuringutes 2019 ja 2023-2024. Et nendest ma siin tagapool siis põgusalt räägin. Et pigem on Euroopa siis ikkagi tagaplaanil oma tammi arenguga ja võib-olla siin on selline tore märge, et ida-lääs ikkagi, et miks siis on nii, et Euroopa arenenud, just nagu mõtle, kui hästi arenenud ja tahaks olla ju maailmas esikohal mitmes asjas, nüüd selgub, et seda ikkagi majanduslikult ei ole. Aga tundub, et ka tervishoiu suhtes nii väga ei ole. Aga miks ikkagi Euroopa inimene mõtleb ennast looduse kuningaks, et ühest sellisest selgitusest või ühest seletusest kuskilt mulle tuli kõrvu, et on see, et meie loodused on niivõrd erinevad. Kui idas päike paistab, väga palju on soe, seeme kukub mulda, siis nagu eriti midagi tegema ei pea, sealt tuleb saak. Ja ei pea ikka veel tegema midagi, saad 3 saaki. Ja see sama nagu see anekdoot ütlebki, et siis tumeda nahaline seltsimees magab seal banaanipuu all ja ainult püüab neid kukkuvaid banaane. Aga Euroopas, Põhja-Euroopas, mõtle, kui palju me peame vaeva nägema, üle aasta on vähemalt ikaldused, riigi kompensatsioonid, kogu aeg on peavalu, küll on liiga palju vihma ja küll on liiga vähe vihma. Et ühte põldu harida tuleb tükk aega vaeva näha
kive korjata, et seda ühte vaevast saaki saada. Ehk selle tõttu inimene on pidanud palju rohkem loodust alistama. Ja ilmselt see sama käib ka tervishoiu suhtes. Nüüd inimene arvab, et ta peab ise selle juhtpositsiooni, selle rolli võtma. Et mina teen, mina otsustan, mina panen. Et mulle tundub, et see sama põhimõte siis kehtib ka tervishoius, et meie tabletiga, meie süstiga, meie teeme, meie otsustame keha üle, looduse üle. Et idas, Indias, kes on siis üldse tammvaldkonna selline nagu lipulaev, võiks öelda täna, et seal niimoodi ei mõelda, rääkimata ka Hiinast. Olulised sündmused, jah, et see 97, siis see Lannoye raport oli mittetraditsioonilise meditsiini staatuse kohta, kus siis esimest korda räägiti üldse sellest probleemist, et laias laastus oli siis seal fikseeritud, et kui suur protsent ikkagi elanikkonnast kasutab täiendalternatiivmeditsiini Euroopas, et see protsent ikkagi ulatus seal 20 kuni, ma ei tea, kas oli isegi üle 40-50 riigiti. Et seda ei saa tähelepanuta jätta, selle suhtes tuleb teha. See oli pikk raport ja seal oli ka ära toodud kõike, mida võiks ja tuleks teha. Ehk see oli selline esimene algatus, 97 juba. Peale seda muidugi tekkis küllaltki pikaks ajaks selline vaikus. Vaatamata sellele, et see protsess siis kutsus üles algatama tunnustamise protsessi, mitte konventsionaalsele, näete ka väljendeks. Konventsionaalne ja mittekonventsionaalne meditsiin. Et ka see oli siis omal ajal väga populaarne väljend. Viia läbi põhjalik uuring, kõigi nende ohutuse, tõhususe, nii-öelda selline research teha ja koostada siis võrdleva uuringu meditsiinis, mittetraditsioonilise meditsiini töötajate suhtes kohaldatavate erinevate riiklike õigusmudelite kohta. Ehk hakati rääkima ka mingist regulatsioonist nende nii-öelda alternatiiv- ja täiendmeditsiini terapeutide töötamise osas. Et leiti, et me ei saa reguleerida neid tuleks reguleerida, aga kuidas reguleerida, et me vajame vastavat regulatsiooni. Eks see oli tegelikult selline esimene samm ja see oli õiges suunas samm. Jah, et see raport nõudis ka asutamisvabadust ja teenuste osutamise vabadust mittetraditsioonilistele arstidele ning vaba juurdepääsu saamist ravitoodetele, mis on vajalikud nende kutsealal tegutsemiseks. Ehk see oli tegelikult tohutult suur samm. Aga peale seda tükk aega on nagu vaikus Euroopas. Mina peaaegu ei leidnudki midagi. Et esimene, mis siis välja on tulnud, on 24. aastal alles. Aga see on nüüd pigem juhindub juba sellest, et maailmas ja WHOs hakkas väga palju asju liikuma 23. aastast. Et on tulnud siis 24. aastal välja Euroopa Komisjoni teadusnõunike rühma teaduslik arvamus teemal One Health ehk ühtne tervis põhimõttele tugiv juhtimine Euroopa Liidus. Et siin siis üks asi jälle leiti, et ikkagi tervist ei saa loodusest eraldada, eks see on kõik ühtne tervis. Ja et on oluline, on transdistsiplinaarsus ehk koostöö, et me peame ikkagi mitut valdkonna ühendama. Me ei saa rääkida ainult ühest, antud juhul siis biomeditsiinist, tavameditsiinist, vaid see on kogukondlik, see on kõiki valdkonda ühendav töö, hoida seda tervist. Ehk see One Health, üks tervis. Et me kõik tegeleme, mina tõlgendan seda nii, et kui me oleme oma üritustel, oma suvepäevadel rääkinud, et meil on ju kõigil üks sama eesmärk, tervis. Et kui kõigil on üks eesmärk, siis me ju töötame ühe asja nimel. Väike kõrvalpõige, siin on täis küll, see slaid on küllaltki täis. Näiteks Leedu, kes on hiljem siin tuleb välja, et on väga esirinnas muide tammvaldkonnas Euroopas. Et Leedu Euroopa Parlamendi volinik Viktor Uspaskich tegi väga põhjaliku, 23. aastal väga põhjaliku ka sellise ettepaneku. Ma ei hakka seda siin üles lugema. Igatahes kokkuvõttes see kutsus komisjoni üles töötama välja strateegia mittetraditsioonilise meditsiini kasutamise edendamiseks
ja looduslike ravimeetodite täielikumaks integreerimiseks tervishoidu Euroopa Liidus. Et kõik need samad põhimõtted, mille eest ka TAM nõukoda täna võitleb, on siin välja toodud jällegi selline volinikel või parlamendisaadikutel on seda ju võimalik alati teha. Ja Leedu esindaja, ma ei tea, et meie esindaja oleks midagi selle laadset, kas keegi üldse meil keegi tervishoiuga kokku on puutunud. Igatahes Leedus on. Nii, aga nüüd siia ma panin nüüd ühe uuema slaidi, mille ma sain 9. septembri WHO ühelt sümpoosiumilt Kopenhaagenis, nüüd sellel sügisel veel, mis käsitleb juba TAM-uuringuid. Ja siin on huvi pärast nüüd näha just Euroopa kohta, et näiteks siin on küll inglise keeles, näiteks 12, Euroopas muide 53 WHO liiget üldse kokku. Nendest 12 policy on siis TAM-valdkonna poliitika riiklik olemas. Riiklikud institutsioonid ehk office'ideks on 15 riigis. Regulatsioon taimemeditsiinis on 41 riigis, et see on kõige enam muidugi reguleeritud valdkond ja ka Eestis on taimeravi igati reguleeritud. Ainuke asi, mis on igati reguleeritud täna. Siis on regulatsioonid TAM, ma ütlen siit SIM-i asemel, siis TAM-praktikute regulatsioonid on 15 riigis olemas. Eesti nende hulka ei kuulu ametlikult. Meil on regulatsioonid olemas, aga me oleme siis oma TAM-nõukoja raames. Me ei ole riiklik ja kui riik esitab läbi Sotsiaalministeeriumi oma aruanded ja siin on ka siis Eesti aruanne sees 23. aastast, siis ütlen kohe ette ära, et nägin seda Eesti Sotsiaalministeeriumi vastust siis sellesse aruandesse WHO-s ja seal oli TAM-i koha peal oli suur kriips. Ehk mingid andmed Eestist TAM-valdkonna kohta WHO-sse ei läinud. Ehk meil ei ole seda. Et see on tänase Eesti poliitilise tahte seisundi järgi meil ei ole täiend alternatiivmeditsiini. Aga meie oleme. Ja tegelikult teatakse, et me oleme, aga riiklik tahe või poliitiline tahe hetkel ei tunnista seda, aga see võib muutuda juba järgmine nädal. Mis siin veel, University Education ehk kõrgkooli tasemel väljaõppe TAM-is on 10 riigis 53. Research Institute, uuringuinstituudid, TAM uuringuinstituut 9 riigis 53. Mis siin veel? Ülejäänud nagu ei ole nii määravad. Et tegelikult on vähe, eks, 50 keskmiselt 10 ütleme, mis see siis teeb, 20% ringis on. Ja mis riigid seal üldse hõivatud on, see tuleb välja nüüd sellest slaidist. Kui ülevalt vaadata, siis ongi Ungari, Leedu, Malta, Norra, Moldova, Rumeenia, Türgi ja Usbekistan. Need on kõik need rohelised. Et need on need, kes siis päästavad seda Euroopa pilti. Ja minule üllatuseks jah, et Leedu on nii tugevalt esil. Neil on riiklik seadus, riiklik institutsioon on olemas. Meil esindab ka Sotsiaalministeerium, kui üldse esindab, eks TAM-i, praegu ta kirjutas, et ei ole olemas. University level on ka Leedus olemas. Herbalmeditsiin on olemas ja siis on need herbalmeditsiini tootmised, need on kõik olemas muidugi. Practice in private sector on ka Leedus olemas. Meil on ju ka, eks, aga meil ei ole andmeid riigil. Ja primary care ehk see on siis, kuidas see on siis esmatervishoius, eks selle, perearsti tasemel see. Kus on primaartervishoid, jah? Esmatervishoid. Ma ei ütle nüüd seda sõna. Et seal on ka,
esmatasandi tervishoid, et seal just nagu on Leedus isikud olemas, vähemalt selle aruande järgi, nende aruande järgi. Ja ka secondary care'is on olemas, ehk haigla tasemel on olemas, et nad osalevad. Kas see on bluff või ei ole, et meil on paras aeg panna delegatsioon kokku ja minna Leetu vaatama, kuidas seda tehakse. Aga need andmed on kõik saadaval nüüd. WHO panustas, investeeris sellisesse, ma siin tagapool ka räägin, sellisesse platvormi. Ehk nüüd on olemas internetis platvorm, mis on nagu reaalajas andmeid kogu aeg võimalik võrrelda. Et võtad riigi ette või võtad maailmajao ette ja saad kõiki neid andmeid sealt niimoodi rõõmsalt vaadata. Siia ma tõstsin näiteks Eesti kohta andmed. Eestis ongi need rohelised yes on ainult selle herbal meditsiini kohta. Siin taga on siis regional representatsioon, 79% on, ütleme, Euroopas on see herbal meditsiini regulatsioonid olemas ja global on 66, ehk Euroopa on nii tubli just selles taimeravi osas, et ta on isegi ületanud maailma keskmist. Aga kõiges muus pigem Euroopa jääb kõvasti alla. Näiteks National Law for CIM esimene, eks. Euroopas on 37, maailmas 56. National Office Euroopas 37, maailmas 60. Jah, Research Institute on Euroopas 26, maailmas 37. Nii et pigem Euroopa jääb igalt poolt maha. Kusjuures need andmed on nüüd 19 riiki vastasid üldse andsid andmeid 53-st sellesse uuringusse. Siin minu meelest on nüüd võetud kokku nii oli see 17. aasta uuring, kui ma nüüd eksi, ja teine oli 23. aasta uuring. Ei, 19 aasta uuring ja 23-24 uuring. Et nüüd on vähemalt nad reaalajas kogu aeg nähtavad ja kui keegi täiendab, siis need andmed kogu aeg muutuvad. Nii et loodetavasti, kui see WHO nüüd seda pedaali vajutab, siis neid andmeid hakkab ka riikidest rohkem tulema ja me oleme Eesti Sotsiaalministeeriumiga ka suhteid loomas, et ka ennast rohkem pildile saada. Siis erialadest veel. Erialadest on maailmas ikkagi räägitakse praegult akupunktuur, kiropraktika, taimeravi, homeopaatia, osteopaatia eelkõige, aga see ei tähenda, et teisi erialasid ei ole olemas. Eks. Meil siit praegult ainult homeopaatia ongi meil näiteks organisatsiooni liige Eestis. Et neid erialasid on ikka laiemalt. Siit on ka näha siis veel uuesti, et siin on veel Belgia, Taani, Saksamaa, Malta ei olnud märgitud, teised olid märgitud enam-vähem. Ja näiteks TAM riiklikult institutsioonid. Need on nüüd minu väljavõtted selle sama infopaneeli järgi. Ma siis noppisin neid riike natuke ja vaatasin. Ma näen, et need arvud erinevad, et ma sain algselt siia alla 8, 7, 8, 5, eks, kui paljudes riikides siis on näiteks riiklikke uurimisasutusi 5 sain kokku. Nüüd ma septembrikuisel sellel sümpoosiumil, Kopenhaageni sümpoosium, mida ma veebist jälgisin, osalesin, et seal oli juba 9 märgitud. Et need numbrid kuidagi muutuvad, need ei lähe täpselt alati kõik kokku. See ilmselt areneb see süsteem. Aga positiivne on see, et see on olemas ja see nüüd hakkab ilmselt seda pilti maailmast ja Euroopast looma. Et hoiame silma peal, mis seal toimub ja püüame ise ka pildile saada. Siin oli veel kuskilt see on Euroopa Umbrella uuring. See on ühe Euroopa organisatsiooni Eurocami kaudu korraldatud uuring, ka kuskil seal 16, 17, 18 aastal. Rohelised on siis need riigid, kus on TAM uurimisasutused. Ja tegelikult, kui ma vaatan siin Saksamaad, 42 uurimisasutust on näidatud Saksamaal. Ehk jällegi oleneb ilmselt, mis asutust uurimisasutuseks nimetada, mida siis riiklik ministeerium nimetab uurimisasutuseks ja mida siis, ütleme, keegi teine uurija nimetab uurimisasutuseks. Et siin on ilmselt need mõisted ka natuke veel lahtised, aga küll need asjad paika loksuvad. Aga Euroopa pilti vaadates rohelist on oluliselt rohkem, kui on punast. Eesti on punane siin.
Läti on 1, Leedu on 1. Poola on millegipärast 0, ma arvan, Poola pigem ei ole esitanud andmeid jällegi. Andmeid esitavad riiklikud ministeeriumid. Nüüd, kui ma suhtlesin nüüd Kopenhaageni esindusega, siis nad tungivalt nimetasid, et ikkagi nemad soovivad suhelda läbi riiklike ministeeriumite. Kui me suudame olla ministeeriumiga koostöös ja nad võtavad meid sellesse info välja, siis saame ka meie infot ja saame osaleda selles. Saame jagada oma andmeid, nemad saavad meie andmeid siis edastada ka WHO uuringutesse. Aga WHO selles mõttes on eetiline jah, et ta ei hakka iga ühega ikkagi suhtlema kohe. Ta ei jäta kõrvale riiklikke asutusi ja riiklikku poliitilist tahet. Et iga riik ikkagi otsustab ise, kuidas mingeid asju korraldada ja teha. Aga suund on ja soovitus on ikkagi WHO poolt sellele, et Euroopa riigid ühitaksid oma neid tasemeid, muutuksid avatumaks TAM-valdkonnale ja edendaksid seda. Aga sellele me nüüd jõuame, mis on siis WHO üldine poliitika. Mõned slaidid kiiresti ka maailmast veel, CIM kasutuses siis, CIM ehk TAM. 193-st, nüüd on meil 194 WHO liiget tegelikult täna, 2018 oli 193, et 170 riigis ikkagi kasutatakse. Ma nimetan siis ikkagi TAM-valdkonda. See on ju arvestatav, võiks pigem imestada, et 23 riigis ei kasutata. On kahtlane, kas see ikka nii on või on riiklik asutus öelnud, et ei ole jällegi. Ja kas Eesti vastas jah või ei, me ei tea. Riiklikud instituudid 23. aastal 193-st, 194 siis sellel ajal 66 on riiklikud TAM uurimisinstituudid. Eesti võiks ju olla ka esirinnas. Nii väike riik, meil on võimalus oleks. Meil on nii head teadlased, tugevad. Nii riiklik keskus ehk institutsioon siis, ütleme lihtsalt keskus, see, mis Ameerikas ma ütlesin, oli, mis ma ütlesin, 91. aastal loodi. Siis nüüd 23. aasta seisuga on maailmas 109 maas, 194. Haridus kõrgkooli tasemel, TAM-haridus on 43 maas. Ja selle 92, kes ei vastasid, nendest siis 33 on arendamas seda, et see 33 liitub siis 43-le. Ikkagi ju toimub, näete, maailmas ju toimub. Et siia võiks ju siis repleegina öelda, et Eestis on ka kõrgkooli tasemel. Et meie terapeudid, kes õpivad Eesti TAM-nõukoja liikmete kutsestandardite järgi, kutsesüsteemide, kutseprogrammide järgi, enamus on kõrgharidusega ja minu teada väga paljudel on mitu kõrgharidust. Ja meie hulgas on ka arste, nii õppureid kui lõpetajaid. Nii, nüüd jõuame üha lähemale WHO-le. 2017. aastal hakkas siis juhtuma WHO-s. Ma ei tea, mis selle murrangu neil tegi, see on eraldi uuring, igatahes see traditsionaalne ja täiendav ja integreeriv meditsiin hakkas üha rohkem pildile jõudma. Ehk loodi globaalne traditsioonilise meditsiini keskus. Ja see seadis endale fookuse, kindlad suunad, kindlad eesmärgid, uuringud ja tõendid, tervishoiusüsteemide tugevdamine, põhinedes jätkusuutlikkusel ja võrdsusel, innovatsioonil, tehnoloogial, eesmärgiga optimeerida traditsioonilise meditsiini panust ülemaailmsesse tervisesse ja säästvasse arengusse. Optimeerida TAM-panust. Ehk jõuti ikkagi teatud seltskonnaga arusaamale, et seda panust on vaja kasutada, seda teadmist on vaja kasutada. Ja see nüüd läbib punase joonena, niidina nagu kõike järgnevat. Et on selline asi olemas nagu TAM-valdkond ja seda on vaja võtta kasutusse. Ja samal ajal, nagu ütlesin, et
austame kohalikku pärandit, ressursse ja õigusi. Ehk riikidele jäetakse ikkagi vabad käed, ei ole nii nagu siin võib-olla mõne teise tervisevaldkonnaga, kus tuntakse just nagu WHO käsib, keelab ja poob, siis vähemalt selles valdkonnas jäetakse kõik õigused iga riigi enda otsustada. Sest riiki juhib ju rahvas, teoreetiliselt vähemalt, enamus riike. Igav koht veel on siis WHO istungid, aga neid istungid on mitmeid ja palju, aga ma toon ära kõige olulisemad. Jällegi tammiga seotult. Et 23 aasta augustis toimus Kandaharis, Gujaras, Indias esimene ülemaailmne traditsionaalse meditsiini tippsündmus, siis tippkoosolek, kus oli sadu maailma spetsialiste kokku kutsutud, siis riigi ministeeriumite esindajaid, teadlasi, praktikuid ja spetsialiste. Ja eesmärk oli vaadata uuesti läbi rangete teaduslike meetodite rakendamine traditsioonilise täiendava integreeriva meditsiini suhtes, et vallandada selle tohutu potentsiaal. Ehk siis uuesti oli vaja vaadata läbi need ranged teaduslikud meetodid rakendamine. Ehk teiste sõnadega, et kas saab neid teaduslikke meetodid rakendada või mitte. Hakati rääkima sellest teaduslikust tõestusest. Hakati rääkima tammi kaasamisest. Saadi aru, et on tohutu potentsiaal. Siis oli oluline sündmus oli 25. aastal, ehk sellel samal aastal oli siis veel aprillis, oli jälle Indias, New Delhis, oli maailma tervise tippkohtumine. Eesmärgiga Scaling Access to Ensure Health Equity, ehk jällegi räägitakse tervise tasakaalust, tasakaalustamisest ja võrdsusest. Kättesaadavus, võrdsus, tasakaal. Ka selle nime all oli see sama tamm oli ikkagi mängus oluliselt, kui nüüd suhtuda selle kohtumise protokolli veel. Ja väga oluline nüüd on juba detsembris, tulemas on siis second tippkohtumine, Second Global Medicine Summit. Kui see 23 oli esimene, siis nüüd tuleb second ja sellel aastal on selle detsembri kohtumise eesmärgil on kõigis maailmajagudes toimunud maailmajagude ettevalmistavad koosolekud, kus on siis räägitud just eelkõige tammi panustamisest ja tammi eesmärkidest. Ehk eelkõige räägitakse antud juhul siis sellel detsembri kohtumisel räägitakse tammvaldkonna uuringutest, tõenduspõhisusest. Aga kõige olulisem istung, mis on toimus, oli 78. aastal Almatões, mille kirjutasid alla 134 riiki, kus kirjeldati, et tervis on inimõigus ja toetades esmatasandi tervishoidu, kättesaadavust, taskukohasust ja kogukonnapõhist hooldust. Et kuidagi, kui nüüd olen suhelnud WHO-ga, siis eelkõige nad peavad väga oluliseks just seda Almataat 78, kui me räägime tammvaldkonnast. Et siis see Almata deklaratsioon on see kõige alus, et see toetab ka õigust olla tammvaldkonnal selles protsessis sees, selles tervishoius sees. Ja samuti siis see Gujara, India esimene Global Summit, kus räägiti otseselt, et see TSIM-i ehk tammi tohutu potentsiaal tuleb vallandada. Nii. Nüüd läheb juba kuivaks natukene, et ma ei ole WHO fanatt kunagi olnud või selline, aga kui ma nüüd selle aasta kevadel esimest korda nendele materjalidele juurde pääsesin, Eestis ei olnud neid saada, et siis minu üllatuseks jah, need muutused on nii suured toimunud viimastel aastatel, et kui ma neid materjale lugema hakkasin, mis toimub tegelikult, siis ma leidsin, et
väga paljus need tegevused ja need otsused, mis seal tehakse, et need juba lahendavad neid küsimusi, mida meie siin ammu püüame lahendada ja mille otsas me nagu põleme ja muretseme. Et tegelikult me ei pea siin nii palju muretsema, vaid me võime tõesti oma asja ajada ja oodata, kuni see suur laine sealt maailmast, Euroopast hakkab ükskord ka meieni jõudma. Ta praegult hakkab vaikselt siia vastu, lainetus lööb vastu Eesti suurt ust, põmm ja põmm, võib-olla üha tugevamalt, aga ühel hetkel me ei saa seda vältida. Kui siin ka naaberriigid ilmselt seda ühel hetkel omistama hakkavad, see jõuab meile siia Euroopa ääremaadele, ta jõuab ka Eestisse, see on aja küsimus. Ehk kui siit võib juba tulla selle jutu tänase loengu alguse juurde, et kui pikk see tunnel siis on, veel ei tea, kui pikk. See pikkus sõltub tõesti poliitilisest kultuurist ja valikutest, mis siin Eestis toimuvad. Ilmselt sõltub ka paljust sellest, kuidas meie tervishoid üldse Eestis areneb, kui suur see rahulolematus olemasolevaga on, kas see säilib, kas see suureneb, kas see väheneb, kuidas ikkagi praegune biomeditsiin oma rahaprobleemid lahendab, ka need organisatsioonilised paljud probleemid. Igatahes meie asi on praegult valmis olla, me ei pea midagi looma, me ootame, me praktiliselt ei oota midagi, me tegeleme endaga, püüame ise tugevamad olla. Igatahes maailmas on traditsiooniline meditsiin kesksel kohal, ütles siis Genfis toimunud maailma tervishoiuassamblee, ehk see on siis WHO üldkogu iga-aastane, mis ongi enam-vähem mais toimunud. See kinnitas nüüd selle strateegia aastateks 25–34, 10 aasta tammvaldkonna strateegia. Ja eesmärk oligi edendada tõenduspõhise traditsioonilise täiendava integreeriva meditsiini praktika arendamist järgmisel kümnendil. Mida see edendamine siin tähendab siis? No vot, nüüd me jõuamegi selleni, mida siis nemad edendamiseks peavad. Need on need eesmärgid, mida nad oma strateegias seavad. Kohe, kas siin samas, ütleme arutamisel, siin lühidalt võib öelda, et räägiti tugevast tõendusbaasist, ma teen rasvaseks, mudelite loomisest kvalifitseeritud spetsialistide tagamiseks, eks. Tunnustada traditsiooniliste teadmiste rolli, eks, seesama me tahame tunnustust saada. Nende traditsiooniliste teadmiste õiguste kaitsmise olulisust, et me vajame ju ka kaitset, eks. Et keegi meid ei tembeldaks, kinni paneks, välja ei lülitaks, laiali ei ajaks. Aga räägiti ka keskkonnasäästlikkusest, bioloogilise mitmekesisuse kaitsest, just SIM kontekstis. Räägiti tõendusbaasi tugevdamisest ikkagi ja integreerimise ja hõlbustamisest. Me räägime integreerimisest tervishoiusüsteemidesse. Ehk kõik need aspektid, eks, korraga. Ja need, millest nüüd räägiti, see oligi siis, vormistati lõpuks sellesse strateegiasse 2025-34. Et kõrvalepõikena tegelikult olid ka 2 eelmist strateegiat olemas. 2002–2005 oli ja oli ka 13–24. Ma seda esimest ma ei ole lehitsenud, aga see 13–24 see oli selline natuke tagasihoidlik ja selline nagu üldsõnaline. Tundus, et see oli aeg, kus öeldi, tehti ja peaaegu õieti öeldi, aga ei olnud seda käivitust. Tahtmine ja ütlejad olid ja punktid olid ka õiged, aga sellist käivitust ei ole. Aga nüüd kuskil 23. aastast järsku on hakanud käivituma seal, seoses siis selle sama WHO traditsioonilise meditsiinikeskuse loomisega. Järsku on tulnud rahad, järsku on tulnud tähelepanu, järsku on tulnud meeskonnad, tiimid, kes seda asja korraldavad, arendavad. Muidugi WHO-l on ka rasked ajad, tekkisid just selle aasta alguses, kui president vahetus Ameerikas ja nad lõpetasid WHO rahastamise. Ehk tegelikult oli pool kevad-talve oli WHO-s segadust. Nad pidid paljud asjad ümber mängima ja ma ei tea, millest nad kõigest pidid loobuma. Ilmselt ka tammvaldkond osaliselt siis pidi kannatama selle tõttu.
nende programmide areng. Aga ometi praegult on kõik edasi läinud. Aga rahad on suured ja rahastamised tulevad suures osas tegelikult sealt Kagu-Aasiast. India on üks väga suur rahastaja. Ma ei leidnud täpseid andmeid, ma oleks need välja toonud, aga väga palju ikkagi Hiina, India, eelkõige India, ilmselt ka Jaapan, ehk suured panustavad, väiksed vähem. Euroopa, ma ei tea, et väga rahastaks. Nii et see strateegia võeti vastu mais 25. Nii, ja eesmärgid. Leiti, et tammuuringud küll suurenevad, kuid ei ole vastavuses tamm kasutamisega maailmas. Ehk see kasutamine on palju laialdasem, uuringud ei jõua järgi, tuli seda kiirendada. Siis WHO-s olevat ka koolitus- ja praktikajuhised oma miinimumstandarditega, kuid need ei ole piisavad, et reguleerida praeguseid praktikaid. Et leiti, et ikkagi praktikad vajavad ka paremat reguleerimist. Mina neid miinimumstandardeid näinud kuskilt ei ole leidnud, just nagu midagi on olemas. Aga meid see ei panegi muretsema, sest meil on omad väga head standardid, mis vastavad Euroopa kvalifikatsiooni nõuetele. Ja kolmas, et kuidas siis reguleerida, et leiti, et üks eesmärk võiks olla just see riskipõhine reguleerimine, võiks olla tammtoodete jaoks eriti sobiv ja asjakohane. Kuid WHO võiks selles osas ka oma juhiseid anda. Et räägiti ka just selle toodete regulatiivsest poolest. Ja räägiti potentsiaalist, et see potentsiaal jääb tähelepanuta ja tuleks võtta arvesse tõendeid ja tuleks tammtavasid asjakohaselt kaasata. Et mitte ainult rääkida tõenduspõhisusest, vaid võtta ka neid edulugusid ja tõendeid, saan mina aru, tuleks arvesse võtta. Ja asjakohaselt kaasamine tähendabki see, et mitte lähendada samade meetoditega, nagu võib-olla ütleme mingitele teaduslikele uuringutele lähenetakse, vaid et tamm vajab ikkagi oma moodi lähenemist, et sinna ei saa samal viisil läheneda. Ja 5. eesmärk oli siis kaasamine jällegi, et julgustatakse kõigis riikides positiivset raamistikku ja et tammi tuleb kaasata universaalsesse tervishoidu. 9 sellist juhtpõhimõtet, sellised meie jaoks tuttavad nad kõik, tõenduspõhisus, holism, tervis, jätkusuutlikkus, õigus tervisele, põlisrahvaste õigused, kultuur, tervis, inimkeskne, integreeritud tervisevõrdsus. No see on selline üldine. Aga räägitakse 9 juhtpõhimõttest. Kõik on nagu ilus. Kui me nüüd vaatame siin seda kõrval seda pilti, siis mis on selle traditsioonilise meditsiinistrateegia kaanepilt, siis seal ongi siis evidence ehk tõenduspõhisus, regulatsioonid, kuidas siis reguleerida seda valdkonda, integration ehk kuidas seda integreerida tervishoiusüsteemidesse ja lõpuks siis collaboration, kuidas teha koostööd valdkondade vahel. Ehk nad jagasid sellisesse 4 üksusesse. Et kui nüüd seda esimest eesmärki eraldi vaadata, nad ikkagi, kui draftis oli see eesmärk 1 kolmandana, siis kinnitatud strateegias tõsteti ta ikkagi esimeseks. Et rõhutada, et ikkagi see on oluline. Tuleb nõustuda, sest see on ka, ütleme, tänase biomeditsiini või poliitikute jaoks selline valus teema, et olgu ta pealegi esimene. Et see võib olla see tõkkepuu, mida ületades lahenevad kõik teised teemad üldiselt. Ja sellega nüüd sellel aastal WHO hakkaski tegelema, ka see sama Kopenhaageni sümpoosium oli sellele pühendatud. Nii, mis siis vaja on tõendusbaasi tugevdamiseks, on hõlbustada kvaliteetseid uuringuid ressursside suurema eraldamise kaudu. Siin ei ole öeldud, kes peaks eraldama, ma saan aru, ka WHO eraldab, eelkõige julgustatakse riike eraldama. Leida asjakohaseid uurimisviise. Just, see on see sõna asjakohane. Läheneda
spetsiifiliselt. Ja kasutada siis tehnoloogiat tänapäevast. Et viia kokku siis see traditsiooniline ja täiendav meditsiin, mis on natuke nagu out of law või see hall udu tänases mõistes, aga viia ta tehnoloogiaga kokku ja ikkagi püüda teda hinnata ja mõõta. Siin natuke lahti ka kirjutatud just ongi, et investeeringud, tervisealased uuendused, digitehnoloogiad, et tõendusbaas ühesõnaga on üks eesmärk, 2 on regulatiivsed mehhanismid nii toodetele kui tavadele ja praktikutele. Kuidas neid tuua? No, pakutakse, et sobiks hästi riskipõhine regulatiivne. Kas see on tegelik risk või ei ole, et me ei saa niimoodi mustvalgelt läheneda, et tuleb ikkagi nagu loogiliselt läheneda, saan mina aru, on see riskipõhine lähenemine. Et on vaja kohandada need regulatiivsed nõuded vastavad konkreetset SIM-toodete või teenuste tüübile. Et igale erialale, igale praktikale me peaksime lähenema eraldi. Me ei saa lüüa kõiki kaste. Me oleme niivõrd erinevad. Nii nagu haigus on erinev, eks rääksime, et ei ole piire tervise ja haiguse vahel. Nii ei ole ka praktikatel tegelikult seda. Me ei saa nii täpseid piiri tõmmata. Aga esikohal jah, ohutus, mida me ka TAM-nõukojana kogu aeg räägime, ohutus. Ja siin on ka, et ei saa pidada üheks rühmaks. Jah, see sama, mis ma just ütlesin. Kõik on erinev. Koolitus, praktika, tööjaotus, kõik on erinev. Et seda tulebki, see tuleb kohandada. Meditsiinis on see asi natuke mõnes mõttes lihtsam. On küll erinevad arstid, aga tegelikult reeglid on suhteliselt sarnased. Õpe on suhteliselt sarnane. See nii-öelda spetsialiseerumine toimub alles viimasel kursusel. 5 aastat õpitakse praktiliselt sama. Ja siis on integreerimine. Siin ongi, et tuleb kaasata riiklikesse, kohalikesse, raamistikesse, poliitikasse, hõlbustada seda integreerimist, kogu hoolduse, järjepidevuse ja elukäigu ulatuses. See ongi see järjepidevus elukäik, see on just nagu see sama enne vette kukkumist ja pärast veest välja tõmbamist ja kõik, et kogu see elukäik oleks hõlmatud. Jah, TAM võiks ju sekkuda ka inimeste päästmise, aga eelkõige me hetkel saaks kas või osa selle enne kukkumist ja pärast välja tõmbamist osa. Sest meil on tõesti väga hea meditsiin, et neid inimesi elule aidata ja sealt uppumisest päästa. Ja siin on siis selle sama eesmärgi all on selgitustes. Strateegias on tegelikult need selgitused, siia vahele on võib-olla hea öelda, et see strateegia on nüüd inglise ja eesti keeles leitav meie tamnõukoda.ee kodulehel. Et see on pandud WHO blogipunkti alla. Seal on nii, kuidas see välja töötati ja millised need lõpptulemused on ja väikeste kommentaaridega ja seal on ka automaatne eestikeelne tõlge nendest. Nii et kes tahab põhjalikumalt lugeda, siis tamnõukoda.ee avage see leht ja vaadake. Aga siia on tehtud siis selline eestikeelne nii-öelda koor on riisutud siia ainult nende põhimõtete ja põhilausetega. Ehk selle integreerimise all siis WHO näeb ikkagi tervishoiuteenuste ümberorienteerimisel võtmerolli. Et see on selline võtmeküsimus võiks öelda, et kuidas ikkagi integreerida. Et WHO arvates saab seda integreerida kõikidesse valdkondadesse, hõlmates kõiki tervishoiu tasandeid ja jällegi kogu hoolduse järjepidevuse ja elukäigu ulatuses. Ja huvitav lause on ka see, et esmatasandi tervishoid ehk meil siis nagu see perearsti tase on kogu universaalse tervisekindlustuse alus ja see võiks olla loomulik sisenemispunkt TAM-i integreerimiseks. Mul endal on au ja rõõm olla juba nüüd viimased 10 aastat selle esmatasandi tervishoiu väga lähedal tänu oma abikaasale. Ja ma näen, kui oluline on seal lähedal viibida, et olla kursis, mis tegelikult toimub ja anda oma osa ja panus sellesse.
et see tekitab respekti nii meditsiini suhtes, seab endale suuremad väljakutsed. Saad aru, mis kohal sa asud ja mida sa võid, mida sa ei või. Ja kui on vaja midagi küsida, siis sul on nii-öelda partner olemas lähedal meditsiini esindaja näol. Ja vastupidi, et ka meditsiini esindaja perearst saab küsida alati TAM-praktiku käest, et kuidas teise pilguga vaadates see näib. Ehk mitmed sellised, võiks öelda ka meditsiini jaoks keerulised asjad on TAM-valdkonna praktiku pilguga hoopis lihtsamalt lahendatavad. Ei pea tegema kulutusi, ei pea tegema uuringuid. Seal on vastused tegelikult vahest väga lihtsad ja väga lihtne on ka see asi lahendada. Ilma, et see inimene paisatakse sinna meditsiini pikka koridori ja kulutatakse tohutuid rahasid mitmesuguste protseduuride uuringute jaoks, et jõuda mingi lihtsa tulemuseni. Et selle tõttu mulle väga meeldib see just, et see sisenemispunkt võikski olla esmatasandi. Et luua seal juba see koostöö. Et tegelikult me ise ka ju oleme esmatasand, TAM-praktikud, me oleme ju tegelikult esmatasand. Inimesed pöörduvad meie poole tihti esmase murega. On ta siis arsti juures varem käinud või ei ole, igatahes me alustame ka anamneesiga, alustame algusest. Et see asi võiks vaikselt kuskilt kokku minna. Tekitada respekt, tekitada diskussioon, konsultatsioon, koostöö. Et see integreerimine on selline põnev valdkond, põnev teema. Ja 4. on siis natuke laiem juba jälle just see sektori ülese väärtuse optimeerimine. Ehk räägitakse ikkagi valdkonna ülestest poliitikatest ja tegevuskavadest. Räägitakse traditsioonilise meditsiini teadmiste kaitsmisest ja neile juurdepääsust. Propageerimisest, sektorite vahelisest koostööst, et kõik need, see ongi see üks tervis, üks eesmärk. Natuke keerulisem, aga küll me selleni ka jõuame. Siin on siis üks slaid veel kiiresti nendest digitaalsetest juhtpaneelidest ehk platvormidest. Jällegi meie tamnõukoda.ee lehel on ka WHO-l on link, kuidas pääseda nendele. Et minge vaadake, mängige natuke, seal on päris põnev neid andmeid välja võtta. Et nad annavad siis reaalajas pildi sellest, mis maailmajagudes toimub. Ka Eesti kohta saate andmeid võtta, õigeaegne, asjakohane, kättesaadav, kõik on need võtmesõnad. Ja seal on siis erinevad vaated võimalikud. Nii. Kas on juba pikaks läinud? Hakkame lõpule lähenema. Vaatan, natuke üle tunni on. Et siin on üks lause siis ära toodud, et vaatamata traditsioonilise meditsiini põlisrahvaste tervishoiupraktikate kohta olemasolevate tõendite rohkusele on nende teadmiste täielikul mõistmisel ja integreerimisel peavoolu tervishoidu endiselt märkimisväärseid väljakutseid. Ja kui nüüd siin selle detsembri teiseks suureks tippkohtumiseks valmistutakse, siis ma tõin välja siia paar sellist lauset, mis on erinevatest maailmajagudest nagu inimesi inspireerinud nendel kohtumistel, mis valmistavad ette siis detsembri kohtumist, on erinevad teadlased, spetsialistid öelnud, et üks ütles siis, et kuuleme traditsioonilise meditsiini kohta anekdootlikke lugusid natuke liiga palju ja me tahaksime seda muuta. Eks? Meie siin Eestis tahame muuta seda, et ei räägitaks uhuu-valdkonnast. Sellist asja nagu ei ole olemas. Hommikused udud ja õhtused udud on meil küll praegult olemas, aga muu on kõik väga selge, et tegelikult vaata ainult selge pilguga ja kõik on näha, eks. Meie oleme oma kodulehel väga selgelt nähtavad. Ja veel ütlemine siin, ühelgi meditsiinisüsteemil pole vastust kõigele, seepärast peame mõtlema integreerivale meditsiinile. Et ei saa olla nii, et mina tean ja see on õige. Ja siin ongi siis, et need toimusid siis sellel aastal need regionaalsed konsultatsioonid. Ja
meil oli ka nüüd, meie juhatusel oli võimalik suhelda sellel aastal Euroopa regionaalse kohtumise koordinaatoriga proua Torina Birgariga siin suvel ja sügisel ja osaleda ka vähemalt veebis sellel Kopenhaageni kohtumisel. Et meil on algatatud vähemalt see kontakt ja suhe ja püüame seda arendada ja ikkagi saada sellesse info välja, mis on Sotsiaalministeeriumi ja WHO Euroopa kontori vahel. Aga Torinaga Birgariga oli meil vestlus siin, videovestlus siin suvel ja tema muidugi julgustas oluliselt meie rolli siin. Et meil oli ka natuke kahtlus, et kas me oleme keegi ikka või miski. Ja mida ütles Torina siis Euroopa esindajana, ütles, et teie praktikad, mis on kogukonnapõhised ja kultuurilised asjakohased, kehastavad ideaalselt Almatõõ visiooni. Et ta ütles, et me nagu oleme vist ikka õigel teel ja ajame õiget asja. Et ta rõhutaski siis just seda Almatõõ kohtumist ja nad räägivad ikkagi nendel samadel teemadel, mida siis WHO praegult rõhutab. Ja WHO on siis väga huvitatud just ikkagi, et meie kaasamisest ja neil oli väga hea meel, et me oleme Eestis olemas ja nad tahaksid, et me jääksime pildile. Kiiresti siis Eestis, ma vaatasin ka, mis Eestis toimub. Eestis vaatasin, on olemas rahvastiku tervise arengukava 2030 aastateks, on WHO ja Eesti vaheline tervise arengukava koostöö 5 aastaks, aastani 30. On ka olemas selline asi nagu Eesti inimarengu aruanne, mis ilmub selliste nagu Eesti koostöökogu ilmutavad nagu materjalidena siin mõneaastaste vahedega. Aga kuskilt ma ei leidnud midagi tammi kohta. Hetkel tammvaldkond, vaatamata WHO sellisele aktiivsusele alates 23. aastast, tammvaldkond nüüd meie kuskil tervishoiu arengukavades küll isegi väikse lausega ei sisaldu. Siin juunist jäi silma, et millega tegeleb sotsiaalminister, et tema võitleb väärinfoga, käis Luksemburgis Euroopa Liidu terviseministrite kohtumisel. Septembris oli vist juttu, Karmen Joller lõi ümarlaua, kus oli juttu jällegi sellisest nagu libameditsiinist, et ikkagi see teeb muret Sotsiaalministeeriumile või on see siis ainult tervishoiuministrile, sotsiaalministrile. Aga jah, ja muidugi probleem on see rahastamine praegu biomeditsiinis. Sotsiaalministeeriumi terviseala asekantsleril on 4 osakonda, kellega me siis nii tervishoiukorralduse osakonnas kui tervishoiuteenuste osakonnas me oleme suhelnud niimoodi vähemalt kirja teel. Aga loodame, et kui tunnel õiges suunas läheb, siis tekib veel 5. osakond, mis siis on täiend ja alternatiiv või ütleme traditsioonilise ja täiendava meditsiini osakond. Jah, et see juuni või mai podcast täna ilmus. Mis mõttes, vaadake podcasti, selline sari, et see on suvel tehtud podcast ja seal me käsitleme ka natuke tammvaldkonda Eestis ja miks ta nii on ja mis temast üldse saab. Et kuulake kõik podcasti sarjas, mis mõttes. Ja seal vist oli ka küsimus, et kuidas me seda näeme ja kuidas mina seda näen, siis ma näengi seda, et Eesti tammnõukoda täna on nagu valmis ministeeriumi osakond. Meil on vaja ainult USB juhet, et ühendada ennast sinna 5. elemendina. Meil on muidugi vaja pingutada veel, et kogu aeg saab paremini. Et meil on siin ka omad nõrkused, aga kui see ühendus looma hakkab, siis see oleks meile nagu väga selliseks heaks kannustajaks, et asju veelgi paremini teha. Ja see aitaks ka ühendada Eesti tammvaldkonda.
Nüüd oligi küsimus, oleks olnud kuulajatele, aga ma praegu hoian aega kokku, et vastan teie eest juba. Küsimus oli, et no mida siis meile ette heidetakse täna. Ja kui ma niimoodi kiiresti puusalt tulissin, siis ma sain sellised 6 etteheidet. Ma ei tea, oskab keegi siia kohe kiiresti midagi lisada. Aga jah, eelkõige see tõenduspõhisus on siin ka number 1, tundus nii. Ma neid ei kommenteeri. Ja kui me vaatame nüüd, on nõus jah, laias laastus. Mind üllatab see isegi rikastumise allikas, eks me saame rikkaks sellega. See on nagu raske mõista, eks. Ja võib-olla keegi on, kes müüb midagi sellist, aga no, mitte igatahes tampraktikaid, sellega ei saa keegi rikkaks. Pigem võtab välja see raha, meil on nii palju läheb õppimise peale aega ja raha, eks. Et meil on siin väga haritud terapeudid, aga nad oleksid võimelised suuremat panust andma, aga nad tänapäeval peavad paljud tegema kõrvalt tööd, et ära elatuda. Tegelikult on elu selline. Mis siin on mõeldud, et toodab kulusid juurde? Vot siin on just mõeldud seda, ma sain ka minu meelest sellest samast Eesti tervise ja arengu, mis see siis oli, Eesti inimene arengu aruande vaimse tervise heaolu 23. aasta ettekandest. Ja see kulusid juurde oli seal sellise lausega, et no, see lause hakkas tegelikult sellega, et see on kallis ja kõigil ei ole kättesaadav tampraktikad ja tampteraapiad. Kuid kaugemas perspektiivis tampraktikad toodavad ka kulusid juurde, just nagu, eks see on nüüd minu sulgudes öeldud, just nagu nad ei ole korrektselt ravivad ja inimesi aitavad teenused, praktikad. Ehk peale seda peab seda soperdust, mis siis tampraktik teeb, peab pärast hakkama siis riiklik meditsiin parandama. Umbes nii ma arvasin selle pealt, et tegelikult siis täiende alternatiivmeditsiin teeb kahju inimestele. Jah, et me soperdame, rikume ja siis pärast peab seda meie soperdust peab siis arstid peavad parandama hakkama. Et selline kuvand on loodud kahjuks. No, aga nüüd jällegi pöörame siis 180 kraadi natukene, kes teisele nime annab. Et see on nüüd koduseks ülesandeks, ma praegult ei hakka siin. Et tegelikult ikkagi kõiki asju saaks keerata teistpidi. Ma ei ütle, et rikastumise allikaks, et arstid rikkaks saavad, ei. Et siin loomulikult kõik saavad aru, et me räägime kogu sellest ravimitööstusest. Et seda ei pea üldse tõestama, et seda ilmselt ilma tõestamata kõik saavad aru. Ja kulusid juurde on sama asi, eks, need samad Ameerika näited seal 90-ndatest, seal oli ka, mina neid välja ei toonud, kui palju tegelikult on ikkagi neid ravimisvigu ja ka ainuüksi ravimite võtmisest tekkinud surmajuhtumeid. Valest võtmisest, liigvõtmisest, valest väljakirjutamisest. See on tohutud arvud olid Ameerika näitel. Need on kõik olemas. Ja pole kõigile kättesaadav on ka tänapäeval ju tegelikult, et noh, kui ikka mitu kuud sa pead ootama ainuüksi lihtsalt põlvega ortopeedi juurde pääsemist, siis noh, kas ta on siis kättesaadav või ei ole. Et iga ühega siin võib filosofeerida, nii et kuidas suhtuda. Et ma ei tahaks nagu sildistada ise, ei tahaks hakata niimoodi vastu sildistama, aga on selge, et meil on vaja pigem konstruktiivset dialoogi ja diskussiooni. Et me kõik oleme selle sama ühe tervise ja ühe tulemuse eest väljas ja mõlemal pool on, kui üldse pooli olemas on kõrgelt haritud inimesed ja eestlased ja venelased ja üldse kõik, kes Eestis elavad, ehk Eesti kodanikud. Me kõik tahame tulemust saada. Kõik me oleme inimesed, kui lähemalt vaadata. Mulle meeldib vahest öelda, et kuna ma olen ka manuaalterapeut, et kui riidest lahti võtta, siis kõik on väga sarnased. Et repliigina veel, et kes veel ei tea, olen seda oma lemmikraamatut pakkunud, rääkinud, et tohutult hea raamat, mis võiks olla
igas õppes, ka tervisevaldkonnas võiks olla kohustuslik kirjandus. Ma paneks selle kohustusliku kirjandusega gümnaasiumitesse. Tohutult kergelt, selgelt, lihtsalt kirjeldatud ära, mis meiega toimub. Kes on inimene, kuidas mõtleb, kuidas ühiskonnad tekivad, kuidas massid tekivad, kuidas diktaatorid tekivad. Ja seal on juttu ka tõenduspõhisusest, teadusest, meditsiinist, ka reaalselt, mis on meil toimunud viimastel aastatel. See on väga üks maailma tuntumaid psühholooge, Matthias Desmet, sakslane, oli austerlane. Super raamat. Mul on täna siin tegelikult nad kaasas ka, et kui kellegi huvi on, siis saate kohe raamatu endale soetada. Nii et jah, ajad on muutumas. Et ma ei hakka seda praegu lahti lugema, et kõik me teame, et kõik muutub. Et nõukoja visioon meie kodulehel kirjeldab neid asju, kuhu me liigume ja visioon peab olema. Et me oleme seismas nende eesmärkide, nende visioonide, nende rakendamiste, nende väärtuste elluviimise eest. Kas me oleme riiklikult tunnustatud või ei ole, me läheme praegult edasi, tugevdame ennast ja oleme valmis integreeruma. Nii et ainult hüüdke, vilistage ja me oleme valmis. Selle ma jätan vahele, ka kodulehel on saada, on olemas ka selline maailmas tervishoiutöötajaid, teadlasi, patsiente ühendav liikumine, ütleme nii, kes on koostanud juba 22 sellise rahvadeklaratsiooni, kes hoiab ka nendel arengutel, mida WHO veab silma peal. See on huvitav. Ta ka loob sellise visiooni just siin tervishoid, mida ette kujutame, keskendub kogu inimesele, on kaasav, austab individuaalseid valikuid, kui ka kultuurilist mitmekesisust ning teeb lugupidavat tõenditel põhinevat koostööd kõigi tervishoiusüsteemide vahel. Ehk selline terviklik visioon ilusti loodud. Aga mulle meeldib ka, et siin on just see austab individuaalseid valikuid. Et kui me räägime ühtsest tervishoiust, me räägime valdkondade vahelisest koostööst, siis hästi oluline on ikkagi see inimese individuaalsuse tunnustamine. Et inimene ei ole loll, Eesti inimene on väga tark. Kui tal ka haridust ei ole, siis tal on selline ürgne tarkus sees ja ta teeb oma otsuseid, oma tunnetuse, oma teadmiste, oma kogemuste järgi. Seda tuleb austada. Me ei saa muuta inimesi mutriteks, kelle tervise eest me ise otsustame. Jah, seda rahvadeklaratsiooni üleskutseid võite lugeda kodulehelt. Aga millele meie peame lõpetuseks suunama kui me siin nüüd oleme terapeudid, õpilased, huvilised, et meie viimase paari aasta tegevus, me oleme kogu aeg püüdnud ühendada, eks. Me oleme ühendanud praegult koole ja erialasid, aga üha rohkem on nüüd selle 25. aastaga selgeks saanud, et ei piisa ainult koolide õppeasutuste liitmisest. Sest koolides inimesed tulevad, inimesed lähevad, mis on see üksus, see organisatsioon, see ühendus, mis neid inimesi koos hoiab. See saab olla ainult erialade liidud. On see siis holistika terapeutide liit, on see shiatsu terapeutide liit, homeopaatide liit. Ehk me peaksime, iga eriala peaks oma erialade sees jätma kõrvale kõik erisused, erinevad õppestiilid ja ikkagi liiduna ühinema ühtseks. Et see on see, mis kannab. Ja Tamm-nõukoda oleks siis see katusorganisatsioon, kes need liidud siis oma hõlma alla võtab. Ja see on selline püsiv. Siis on liikmed püsivad, liikmed on huvitatud arengust, meil on kontakt kõigi terapeutidega. Koolist inimene tuleb, läheb, kontakt kaob, aga liiduga on püsiv kontakt. Et ikkagi, et see on kõige olulisem, suunata oma fookus sinna, nii et terapeudid, kes lõpetavad oma koolid, palun uurige, kus on liit, kus on sinu eriala liit,
kui ei ole, looge see liit ise, olge algatajad, olge esimesed. Pange seljad kokku ja tulge meie Tammnõukoja liikmeks oma organisatsiooniga, oma MTÜ-ga. Ja mis on ohtlik trend, mis tänapäeval ka nüüd, mis on siin kiilusid loonud või ühinemist takistanud, ongi see, kui me arvame, et minu eriala, minu kool on parem. Mina olen saanud õigema õpetuse. Mina olen autentsema õpetuse esindaja. Või öeldakse ka, et piisab sellest, kui me tugevdame oma eriala. Tegeleme oma erialaga, siis on kõik hästi. No, aga kes siis selle laiema pildiga tegeleb? Kuidas jõuab see terapeut, kes sinu erialal õpetuse saab 3, 4, 5, 10 aastaga? Kuidas ta saab edasi toimetada, kui tema eriala ei ole tunnustatud Eestis? Me peame ikkagi seljad kokku panema ja tegema midagi selleks ka, et see tunnustus, see riigi tasandi koostöö kaasamine, see toimuks ikkagi ja et me oleksime selleks valmis vähemalt. No ja ei saa ka ainult isiklikele kontaktidele. Euroopa nii mõneski riigis ma näen, et Itaalia, nägin ka Austrias, et tehakse lobitööd lihtsalt. Ka meie arvasime, et küsimus on, et võtame mõnel poliitikul hõlmast kinni ja suhtleme mõne erakonnaga. Ei, et see on ajutine. Erakonnad tulevad, lähevad, poliitiline tahe muutub. Töötame sellel tasandil, et asi oleks jätkusuutlik ja jääv. Et selle tõttu ma arvan, et me pigem ootame neid laineid, mis tulevad maailmast ja katsume selle laine harjal sõita nii kõrgele ja kaugele, kui me saame ka oma Eesti riigi sees. Nii, ja kas see olekski vist täna siis kõik, kuidas lõpetada? Äkki see oligi hea lõpetus? Tänan kõiki kohalviibijaid ja kõiki, kes selle video lõpuni jõudsid vaadata. Materjal oli kuiv, aga seda videot võite vaadata siis jupikaupa igal õhtul natukene. Kohtumiseni Tammnõukoja kodulehel.